Oke, salam kawan-kawan. Ucapkan terima kasih banyak. Lama saya tak bersiaran. Hari ini bersiaran berkenaan dengan isu yang mana saya pandangan pribadi ini dengan jelasnya saya kadang-kadang tidak berpuas hati juga seperti kawan-kawan di luar sana berkenaan dengan isu orang yang menyokong PIHES dan pro PIHES ini tidak senang dengan kenyataan MP-MP yang ada dalam PIHES sendiri berkenaan dengan isu PIHES tumbang ini setelah Tun meletak jawatan sebagai Perdana Menteri. Selalu yang kita dengar ada setengah MP yang mengatakan bahwa tanpa Tun letak jawatan PM pun PIHES akan tumbang juga. Tetapi yang rakyat yang menyokong kepada PIHES ini tidak mau terima, dan termasuk dengan saya sendiri, adalah di waktu Tun nak letak jawatan itu sepatutnya mereka sebelum letak jawatan itu mereka buat meeting dan diskuskan perkara ini dan serahkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan GPS sebagai kingmaker tidak akan keluar. Jadi perpecahan ini berlaku adalah setelah Tun letak jawatan. Dan langkah seretan ini bermula tidak akan menumbangkan kerjaan PIHES karena kekuatan dia ada di GPS. Justru itu, kalau kita masuk ke part yang mana kita lihat bahwa PAS sendiri mengatakan, selalu kita dengar mengatakan mereka seolah-olah kingmaker. Pada pandangan saya, PAS bukan kingmaker dalam isu ini. Dalam kerajaan yang ada hari ini pun PAS bukan kingmaker. Yang kingmaker itu adalah GPS. Tanpa GPS, perpecahan ini berlaku lagi. Kekuatan parti yang ada hari ini, semua mereka berharapkan kepada GPS. PN yang ada hari ini mengharapkan kekuatan daripada GPS. Begitu juga dengan PIHES. Dan kalau kita lihat, kalau yang hari itu bersatu keluar, bersama dengan 11 orang PKR yang keluar itu, masuk bergabung, tanpa GPS, hanya berharap dengan UMNO dan PAS, kerajaan yang ada hari ini tidak ada. Itu saya kata, inilah puncanya Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak dapat menjadi Perdana Menteri ke-8. Jadi di sini yang rakyat tidak gemar dengan komen-komen MP daripada PIHES yang mana mengatakan tanpa Tun meletak jawatan, PIHES tetap jatuh. Menurut saya, menurut pandangan kawan-kawan di luar sana yang sealiran dengan apa yang saya pikirkan ini, sama. Perkara ini tidak berlaku karena mereka tidak cukup majoriti. Dan kita lihat, setelah mereka ambil majoriti ini semua pun, di waktu yang kebelakangannya ini, ada MP lain lagi melompat-melompat. Setelah itu, baru cukup yang kita lihat hari ini. Itu pun tidak mempunyai kekuatan. Di awal-awalnya memang tidak ada kekuatan, memang tidak cukup majoriti. Disitulah keabsahan itu selalu dipetikaikan oleh MP-MP PIHES yang ada hari ini. Jadi inilah hakikat yang mereka selalu mainkan, bahwa tanpa Tun meletak jawatan pun PIHES akan tumbang. Saya pun tidak boleh terima. Di situ part yang itu, kawan-kawan yang di luar sana yang selalu komen di komentar saya bahwa perkara ini mereka tidak setuju. Dan kingmaker yang mana yang kita lihat, yang PAS mengatakan mereka kingmaker. Kalau menurut saya, PAS tidak kingmaker. Yang kingmaker adalah parti GPS. Parti GPS itu adalah satu kekuatan dalam Barisan Nasional. GPS itu susah nak ditumbangkan oleh parti-parti yang ada di Sarawak. GPS itu musuh dia di Sarawak adalah, musuh utamanya sebenarnya, GPS itu musuhnya adalah DAP dan PKR. Untuk parti lokal yang ada di Sarawak, GPS itu tidak takut kerana parti Sabah dan Sarawak ini, kebiasaannya parti lokal ini, mereka akan lompat parti. Kerana mereka akan ditekan oleh GPS setelah kemenangan mereka ini tadi. Untuk mereka mendapat dana daripada kerajaan Sarawak yang memerintah, terpaksa mereka bergabung semula dengan GPS. Karena itu kadang-kadang saya mempertikaikan perkara ini. Kalau nak lawan GPS, lawan betul-betul untuk parti lokal.
Kalau tidak nak, lebih baik bergabung saja dengan PKA, dengan DAP. Tidak perlu membuat parti banyak-banyak. Buat parti banyak-banyak di Sarawak, akhirnya bergabung balik ke GPS hanya untuk memecah belahkan kaum Dayak. Tujuan mereka untuk memecah belahkan kaum Dayak ini tadi, karena kaum inilah yang paling besar di Sarawak. Dan yang inilah yang paling senang mereka pecahkan, karena Dayak ini terbagi kepada berapa-berapa lagi etniknya. Dayak ini tadi tergolong orang Ulu, orang Iban, orang Bidayo, orang Ulu pun terpecah lagi, yaitu orang Kayan, orang Kelabit. Ini semuanya terpecah lagi. Jadi ini yang mereka pecah-pecahkan, yang mereka berjaya buat di Sarawak, dan akhirnya GPS memerintah selamanya. Nah, jadi ini untuk parti-parti lokal di Sarawak, untuk parti-parti yang ada di Sarawak, pikir-pikirkan hal ini. Bila saya memperkatakan hal ini, mereka mengatakan hak Sabah dan Sarawak. Tetapi macam mana mereka nak buat kalau mereka tidak cuba bergabung daripada awal dengan parti komponen ataupun parti komponen yang ada di Malaysia ini? Lain kalau Sarawak itu memang negeri dia sendiri, memang tidak bergabung dengan Malaysia. Parti yang boleh memerintah, boleh membuat sesuatu anjakan kepada apa yang berlaku di negeri Sarawak itu adalah parti yang mempunyai komponen yang satu Malaysia ini. Jika parti lokal saja, seperti mana pun GPS, mereka juga mendapat peruntukan daripada pusat. Jadi, kalau kamu kata tidak nak menyokong PHS, kamu tidak kata tak nak menyokong kerajaan yang ada hari ini, peruntukan kamu nak dapat dari mana? Karena kita sekarang ada dalam Malaysia. Lain kalau kita cerita Sarawak ataupun Sabah itu keluar daripada Malaysia. Itu part yang saya tidak mau masuk dulu untuk part Sabah dan Sarawak. Tetapi untuk saya nak masuk kepada part yang mana kalau kita tengok Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak dapat menjadi PM ke-8 yang lalu. Inilah alkisahnya. Yang rakyat menyokong kepada PHS ini tadi tidak dapat menerima isu ini. Jadi MP yang ada dalam PHS, saya tak nak mereka cuba memainkan isu ini lagi. Kita boleh mempertahankan TUN. Saya tidak mengatakan TUN itu tidak bagus dalam pentadbiran dia, kerana dia pernah menjadi Perdana Menteri kita dua kali, dan yang pertama pun kita tahu 22 tahun begitu lama. Tetapi sebagai rakyat yang membangun yang hidup di zaman pemerintahan TUN, saya melihat banyak sisi juga kekurangan sewaktu pentadbiran dia. Cuma di zaman kita hari ini, perkara ini kita tidak dapat nak sembunyikan, kerana media sosial seperti ini, ramai orang membuat pandangan-pandangan pribadi sendiri. Di sini kalau kita lihat, TUN meletak jawatan itu tidak menyerahkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini adalah membuatkan orang-orang yang berada di dalam PHS, rakyat yang menyokong PHS, amat sakit hati. Dan kalau kita nak melihat kepada sisi yang mana sidang parlimen yang berlalu dah ini, kekuatan pun tidak dapat untuk mengambil alih kerajaan. Dan menurut saya, seperti mana yang video-video saya yang lepas, saya melihat sisi ini dari awal. Saya tidak percaya kerajaan itu boleh jatuh di dalam pembentangan belanjawan 2021 yang ada ini. Kerana saya sudah tahu, tidak mungkin orang-orang UMNO, tidak mungkin orang-orang yang sealiran dengan PN ini tadi hendak menyokong terang-terang di dalam Dewan itu tentang belanjawan ini. Kecuali buat undi tidak percaya, seperti mana isu yang ada di Perak, bagi borang, isi sain, kumpul, itu saya percaya. Tetapi kenapa di Dewan Rakyat mereka tidak lakukan perkara ini? Sedangkan ini Dewan Rakyat. Kenapa Dewan Undangan Negeri boleh buat? Kenapa Dewan Rakyat tak boleh buat? Kalau perkara ini boleh buat, saya yakin PHS boleh mendapat majoriti kerana tidak nampak muka. Ini permainan politik yang mereka buatkan. Cuba dia buat seperti yang di Perak. Bagi borang,
kepada seorang satu MP itu, dan cuma sign saja di bawah dan isi balik ke dalam kotak, hantar kepada Speaker Dewan Rakyat, dikira undi oleh pihak pembangkang dan pihak kerajaan. Kita lihat mungkin boleh berlaku di situ. Tetapi kalau Suluh berdiri dikira oleh orang-orang dia sendiri, seperti mana yang kita lihat, dalam waktu itu pun ada kita lihat penipuan dan berbagai-bagai cara mereka untuk tidak memberi ruang kepada PHS untuk mendapat undi di situ. Nah, inilah yang sepatutnya mereka MP yang lalu sepatutnya mereka cadangkan isu ini. Karena apa mereka tidak berani nak berdiri terang-terang? Karena mereka sudah fikir, kalau mereka berdiri, kekuatan tidak cukup lagi, mereka akan dilihat sebagai musuh dalam selimut. Jadi ini mereka tidak berani. Coba mereka buat seperti yang di Perak, yang seperti mana yang saya cakapkan tadi. Saya yakin di situ. Dan karena saya tahu perkara itu terjadinya seperti itu, makanya saya tidak memikirkan bahwa kerajaan yang ada hari ini akan jatuh di waktu persidangan Dewan Rakyat ini. Yang saya pikirkan adalah untuk akan datangnya, yaitu pilihan raya yang berlangsung akan datang ini. Di situ PHS, saya percaya mereka solid-solid boleh dapat kursi yang bagus, dan orang yang risiko mereka untuk jatuh sekali lagi itu agak kurang, karena orang ini tadi adalah orang PKR, orang DAP, orang amanah yang bertanding, dan mereka ini bertanding di tiket kursi parti politik yang mereka masuk. Kalau kita ambil yang ada hari ini sebagai untuk PHS nak mengambil alih kerajaan, buah itu tetap tidak baik. Karena yang lompat daripada sana pun akan datang, akan melakukan hal yang sama. Lebih baik apa yang ada hari ini terjadi, dan kita menunggu kepada PRU yang akan datang. Maka strategi untuk menyusun semula orang-orang yang bertanding ini tadi untuk melawan parti yang ada hari ini, saya rasa ini lebih baik, dan saya rasa kekuatan kerajaan yang akan datang kalau PHS dapat menang, saya rasa akan menghasilkan satu kekuatan politik yang lebih baik daripada yang ada hari ini. Dan kalau kita lihat apa yang berlaku pun, kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim ambil kerajaan yang ada hari ini, yang kita tengok agak teruk hari ini pun, nanti bertambah kritikan kepada dia. Padahal sakit yang ada dalam kerajaan ada hari ini bukan sakit yang dibuat oleh dia. Pergolakan politik yang ada hari ini adalah pergolakan politik yang dibuat oleh, saya betul terang di sini, pergolakan politik yang ada di Malaysia hari ini sebenarnya yang bermulanya adalah daripada UMNO dan Barisan Nasional ini. Kita lihat apa yang mereka lakukan. Kuncang KJ KPH pecah, dan orang-orang yang memang nak lompat parti ini tadi, mengikut ideologi mereka, ini yang terhasilnya. Karena mereka nih, orang-orang lama dalam politik ini, mereka sudah terdidik dengan apa yang mereka belajar di era zaman Tun. Pecah dan perintah. Hari ini, apabila parti-parti seperti PKR, DAP, dan Amanah ini mula mendapat tempat di hati rakyat, dan mereka mencuba permainan yang sama, saya rasa rakyat dah boleh menilai. Kita lihat hari ini di kawasan bandar, pasti-pasti 70% kawasan bandar ini pasti-pastinya dimenangi oleh PHS. Jadi harapan mereka sekarang ini adalah mainkan isu yang mana yang ada, isu lama mereka, yaitu perkauman yang mereka sebarkan yang kita lihat hari ini. Inilah permainan politik yang pada saya tidak sepatutnya kita lakukan lagi di Malaysia. Sepatutnya mereka lakukan permainan politik yang membawa pembangunan kepada rakyat. Tetapi politik yang mereka mainkan hari ini itu masih ada di takuk yang lama. Kalau kita lihat sidang dewan yang ada hari ini, MP-MP mereka bercakap seolah-olah resis, peruntukan untuk kaum-kaum lain kemana. Ini semua kalau menurut saya
Ini adalah pemain politik lama yang mana dulu PHS tidak kuat, ataupun dulu zaman Pakatan Rakyat masih tidak kuat. Mereka boleh buatkan isu ini karena tidak ada bantahan. Hari ini mereka buat, didengar rakyat. Dan kita tahu juga sidang rakyat yang ada hari ini, live-nya ada. Kita rakyat menilailah sendiri di situ. Jadi itulah hakikat yang mereka perlu terima. Dan saya balik kepada isu yang mana saya sebut Tun tadi, dan mana saya sebut tentang MP PHS yang mengeluarkan kenyataan seperti ini. Saya harap rakyat dan yang mana yang pro kepada PHS tidak perlu berkecil hati, karena itu pandangan pribadi mereka terhadap apa yang terjadi. Tetapi kita rakyat melihat dan menilai di situ bahwa yang kita mahu adalah sewaktu itu adalah Tun meletak jawatan serahkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya menjadi PM ke-8, dan tidak adalah perpecahan di situ. Perpecahan yang saya maksudkan ini tanpa keluarnya GPS ini tadi. Jadi kalau setakat MP yang ada daripada PKA yang keluar ini tadi bersama dengan Bersatu yang sebahagiannya menyokong kerajaan hari ini, saya ingat perkara ini tidak menjadikan mereka sebagai kerajaan hari ini, karena kekuatannya hanya apabila GPS menyokong mereka. Karena kalau Tun tidak meletak jawatan, GPS tidak keluar karena menteri mereka, dan GPS ini dia akan menyokong mana kerajaan yang dia rasa boleh jadi kerajaan. Jadi GPS ini kalau terus diserahkan ke Tun terus menyerahkan jawatan itu dulu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, GPS tidak akan keluar karena orang-orang dia berada dalam kerajaan. Dan mereka tahu peruntukan akan datang daripada kerajaan pusat. Ini sebenarnya bukan isunya PAS yang kingmaker. Jadi untuk orang-orang PAS, saya di sini sound direct lah ya. Jangan perasan bahwa yang PAS yang kingmaker. Dan saya minta maaf sekali lagi bahwa PAS itu sudah lama berdiri, tetapi menang cuma berapa kursi. Lebih baik amanah baru semalam. Dan mereka juga mengatakan bahwa amanah itu pembelot lah, dia pun pengkhianat lah keluar daripada PAS. Ini aliran politik. Mereka keluar daripada PAS karena aliran berbeza. Ada alasan mereka masing-masing. Jadi mereka layak keluar buat parti sendiri. So tak ada masalah. Ini menurut pandangan saya, ini pandangan yang selalu mengatakan seperti ada kolot. Begitu juga pengkhianatan yang berlaku di PKA apa semua ini aliran politik mereka nak bergabung dengan kerajaan yang ada hari ini pun disilakan. Tetapi kita memanggil dia pengkhianat karena ini jelas dia keluar parti, bergabung dengan kerajaan yang ada hari ini, masuk ke parti lain. Orang PKA yang keluar daripada PKA ini tadi terus bergabung dengan parti Bersatu. Tetapi parti Amanah tidak bergabung dengan parti mana-mana. Mereka tubuhkan parti mereka sendiri, berdiri di kaki mereka sendiri. Itu kehebatan parti Amanah. Diakui sajalah. Itu bukan pengkhianat. Mereka keluar parti itu di waktu mereka pun memang pembangkang. Dan mereka tidak masuk kerajaan. Mereka membuat parti mereka sendiri di waktu mereka susah. Tetapi apa yang ada hari ini, mereka keluar daripada parti yang ada, bertujuan untuk mereka menjadi pemerintah dan bergabung dengan parti yang dah memerintah ini supaya mereka dapat jawatan. Ini baru pada saya dipanggil pengkhianat. Ini perbezaannya. Jadi itu untuk saya menjawab persoalan-persoalan yang pada saya agak tidak sesuai lah. Saya minta maaf kepada mana-mana penyokong PAS, tapi terima hakikat bahwa apa yang saya perkatakan ini hakikat juga yang perlu kalian terima. Oke? Dan saya harap kawan-kawan yang menyokong kepada PHS, yang pro kepada PHS ini, kita jangan terlalu termakan dengan cyber trooper yang begitu banyak. Di video saya ini pun banyak mereka komen yang berbagai-bagai, tetapi jangan kita termakan dengan hasutan-hasutan mereka ini. Kadang-kadang mereka yang nak mecah belahkan PHS ini supaya berpecah belah. Kita lihat isu di Perak, hampir-hampir saja Barisan Nasional ataupun UMNO nak bergabung dengan DAP. Cuba kalau tim Bersatu dengan PAS ni tidak mau menyokong dia,
Saya percaya UMNO akan bergabung dengan DAP dan PKR untuk membentuk kerajaan di Perak. Karena mereka ini pada dasarnya hanya nakkan kekuasaan. Rakyat ini nomor 10 pada mereka. Tetapi ramai rakyat yang tak melihat ini. Pada saya melihat sisi lain lagi, bahwa ramai rakyat yang sudah melihat balik bahwa mereka nak satu kerajaan yang stabil dan baik. Cuma yang kita lihat cyber trooper tu membuat posting mereka untuk membuat kritikan mereka, ini cuma untuk mengalihkan pandangan. Mungkin cyber trooper ini mendapat sedikit nikmat daripada apa yang mereka lakukan. Mungkin dapat jawatan, mungkin dapat duit, mungkin dapat upah dan segala-galanya. Mungkin dapat projek-projek besar daripada mereka. Sebab tu mereka pertahankan kerajaan yang ada hari ini. Oke kawan-kawan, so sekian saja. Ini sedikit kritikan keras di belakang-belakangnya ini. Tadi termasuk dengan GPS ataupun termasuk dengan parti-parti yang ada di Sarawak. Mungkin pandangan saya ini agak tidak sesuai dengan pandangan kawan-kawan. Tetapi ini adalah pandangan pribadi saya. So saya harap kawan-kawan di luar sana paham apa yang saya maksudkan. Oke kawan-kawan, saya hargai kawan-kawan yang ada di luar sana. Dan sekian dulu dari saya. Sekian, terima kasih. Thank you.